Kini pai. Ni talok dari putiah tu, ah. Susu paja. Ah, nan salah dah ni, ah. Ko lah 15 ari ndak baliak-baliaknyo. Ah, ni manggok-manggoknyo lah taruih. Ah, ka tenggang Pak Gaek ko, ah. Lah sakik mangasuah cucu kacik lah. Sawah ko laweh nan tabantang karajoan surang, ah. Mananakan ndak ado. Ai, ko lah kandak abah bini ko lai, ah. Mintak pitih lah diagiah balanjo. Mintak anak lah diagiah anak. Ko awak lai kecek ancah manggok cacarai, ancah manggok cacarai. Inyo lah manggok kini tingga den, ah. 2,5 bulan nunggu paja lah tingga. Eh, iyolah den. Ndak samangek talah den karajo kini dek ah. Eh, sakali bau. Hei, hei. Ada? Hei. Ha. Kama? Sibaluk. Bagaluk, pisang galuk. Sibaluk. Ah. Cari balok, cari balok. Oh, cari balok, ah. Ma balok, ah? Ado balok siko ko, bali, ah, tanam, ah. Ha, ayo urang pai tu nak. Ma. Tahu dah banyak balok. Ha? Tahu dah banyak balok di na. Banyak balok yang. Den tadi, den hampir tersingkir pijak balok dalam gadang balok yang. Pai nak? Nak mana? Ah, aku jual sikit, ah. Cocok nah, nah, nah. Tapi den cari balok. Eh, ko ditokak tawaro, banyak balok nah. Deh. Lalok ang pijak, den tasingkir dang. Lalok. Lai bayia tu. Tu iyo sawah babayia, eh. Ndak ma ado, ah, sawah, tu samo sawah. Kak ang tu, babayia, babayia. Lai bayia. Nah, lai bayia. Lunak sawahnyo. Ang cek tu. Apo? Lai basah? Eh, tu lai baupah. Ah, itu. Eh, baupah tu, jangan karajo, panek karajo lah, baupah, eh. Ayo lah, yuk, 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 basah nak, yo, basah. Yo, tu lah. Kalau abih pakak gitu. Eh, ndak ka karajo lah, saudara kah? Lah siang ari ni, tibo dah. Ha. Alai. Sendok yang ku angkek lamo, anu makan lah dah. Ha. Anu makan, ai. Anu makan. Eh, aduh, andiang mah nyo. Iko gadang paja lah, ado lah duit ciek lai ka rumah tu, ah. Iko manangih, iko marabiak. Pai lah main judang ni deh. Abak ka sawah deh. Eh, indak lah namuah yo, bah, ka caru paja ko lai ka. Yo, amak itu yo tingga se ang taruih baa lah deng, ka karang mangkuak sawah ka. Udah mah. Udah mah. Eh, iyo tu pai lah main judang kem lah. Nah, pai lah main judang. Ah. Eh, anak-anak taluak awak lah, ha. Petik ni mah, kalau agak petik mah janji ka sawah, petik ang ni, ah. Yo tibo siang ari. Ma udah ni, Pa? Buah diak, Pa. Tu pai main jo Bang Apa deh. Abak ka sawah lo. Tu pai makan jo Bang Apa deh. Pai makan deh, makan nyo. Tu nasi lah masak, ah, pai makan jo Bang Apa deh. Deh. Oi. Indak sadar anak mintak nasi lai, baca duo kah? Nak inyo adiak nai nasi kah? Oi. Nangih dek ang. Yalah. Kalau mana? Coba ka sawah jo Pak Wo deh, jo petik ang deh. Pa. Pa, buah diak ni, Pa. Ah, ko pai makan apo deh? Buah sate, Pak. Hah? Sate. Sate? Bara teh, Dang? 5.000. 5.000, 5.000. Kini ko mana sayok ko duit ko nak inyo mah lakek ang ah? Indak, Pak. Aku nak buah diak nen. Ya, Pak. Dia makan. Ndak ado samba giliang sagaram tu lo. Yo. Iyolah, den. Kok bini pai rusak sadu dek, ah. Nak ka sawah dek, ah. Lamo dah paja dek, ah. Dah. Dah. Kama ang cari kawan? Hah? Kama ang cari kawan? Kawan ambo, ah. Kawan lamo lah yo, Solok ang pai cari kawan. Lalok, eh, ni kawan, eh. Ko sawah dah? Hah? Ko sawah kah? Ko sawahnyo banyak lauk ngah. Banyak lauk ngah. Lapangan sawah kah? Aku lah pasen dek ang ah. Sawah kariang, bini laring, apak sakik, anak kaciak tingga di rumah surang tu ah. Tolong lai ko lai, banyak balauk ngah. Iyo, kalau ang. Ah, oke dah, lah. Tu, ah, tanah lado. Apo ko iko mau kah? Iyo, sawah. Pangkua, bo, pangkua. Pai cakau balauk. Dah, aku dah panggang lah. Pokok saradang lah, pokok barasiah. Deh, deh, deh. Deh. Oi. Oi. Ambang ah. Yo. Namuah situ deh. Pakai pangkua kua, amai kua, amai kua, amai kua. Kau tak guna ah. Latak lo, tu untuk manunduak, ang cakap balok nak ko banyak balok siko kua. Kalau muang kari aku balok siko kua, jalan balok kua, kua, jalan balok kua. Kau capaan. Dan patah lalu ah, patah lah kah, maha balik ngah tak nin. Ang turun, Den. Den. Dah, oi. Den mancari aia kepala deh, masiak bana sawang ah, mancari aia. Mancari aia. Minum. Yo, sawang masiak nak. Tunggu siko deh. Nah. Karajo siko sang lo. Woi, kau siang lubang balok ha. Iyo mah. Kau nak lubang dah. Dah siang banyak dari siko den. Kau ni ado lubang balok nak. Lubang kalangan tu. Garing dalam ada. Ni kotak nak. Ambil kau dah. Mesti betul. Aduh, balok tu nak. Banyak balok ah. Entah licin kau orang balok. Woi. Ada. Licin urang balok. Kajus ku eh. Woi, lai tong suah sia ko ah. Masa? Oh, suah Sutan nak. Eh, iyo nyo. Eh, ye. Inyo lah, lah nyo tingga di urang rumah nah. Ndak nyo agiah makan ko deh. Sia nan ka mamasak cak ah. Iyo. Iyo. Ndak padang aia deh. Dah. Oh, dah. Ndak tangahnyo, iyo salah. Adang tu, Ring. Hei. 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 Yo sudah. Boleh dang lah ya. Boleh kadang. Surang ajo leh ajo. Mano urang ni? Ha? Itu sapo ah? Cik lamo sawah kah? Mano urang ni? Sudah-sudah karajo urang. Alah, nan salah den kini kah? Ndak bini sini tingga awak dah. Urang karajo sawah tingga nyak lai. Nan caliak lah anak ni ka rumah cak lo. Nah, makan lah, Mak. Nah, makan. Eh, anak isi kaki lai ni. Oi. Bang, lah makan. Nah, makan. Nah. Sama lai. Kacak bak, ha, ko abak tibo siko, ha. Siapa yang main dah, Blah? Eh, den panek ni, amak mah, ko lah agak ah. Ndak ko lah nak kana babaliak. Kacik lah manangih nak. Angku ni, Mak. Mak, ko abak tadi tu sungku lah. Tu sakik. Eh, ya lah, nan malang dek gini lah. Alah, bini laring. Anak kacik nyo tingga, abak nyo sakik nyo tingga lah nyo. Dia dah kacangka lah, yo ah. Alah, nan salah dengan tu ah. Batua patok usaha sawah, sudah kakuak tinggi lai dah, ha. Wah, ko baraia sawah siko ah. Banyak balok. Puncak sawah tu ado. Wah. Cak siku nan di nak. Ikan den tu den bawang, deh. Rasai nak. Dia nak makan jadi. Nampak ah. Aku, aku. Hei. Eh, Mang. Dah. Oh, payang tadi. Nak ado, nak ado, payang dah. Ah, suang-suang kawanan. Nan capiteh je balok di nan ni. Yo, siko banyak balok ah. Lah tuan juang. Ado anjo lah. Wak bantak kaji pek udaran lah. Lagi dah. Wak katak udaran lah, pakai bangka ya. Dah, meh, dah, dah. Nah, nah. Sampai udah, dak anjing. Eh, rancak siko ang leh. Iyo, nan salah den aku bana malang parasaian lai. Dah. Alai. Tak kaji dah. Gaji. Ya. Gaji-gaji alah jan sawah ni ndak kakok tu dah. Dia bacari dia, ang sawah dia, ang tingga nah, ang ndak do karajo dah. Ndak do den gaji yo sama, ndak do karajo gaji dia mah. Gaji gaji. Gaji alah, duduak lah, nan tarang ang ciek-ciek lu. Duduak lah. Gaji ang mintak kamari sanjo ari ah. Sawah den kariang tu ah. Den mancari aia ka bawah, ampai pulang tu ang ka den gaji. Den nyo ndak gaji, mano ndak ado gaji kito den. Ah, saba lalu, saba lalu. Den payah ati kini ah. Yo dah gaji den. Yo saba lalu ah. Anak den bapetek ka ang, pakarena petuang ka den ah. Saba nak. Gaji den, tokok lah. Den ndak ado pitih den. Den nyo parasaian den urang mah. Apak sakik lah. Bawah ko anak weh anu karajo surang ah. Ah, kalau nan kandak dan bini tu lah. Mintak pitih lagi pitih. Mintak a lai. Mintak anak lagi anak. Ah, tinggi hari ah. Alah, paja. Wah. Kadang ko paja lo ati ado cari. Eh, tahu lah tadi. Dah. Alai. Mintak gaji dah. Mintak gaji, alah, kan duduak, duduak, duduak lu, duduak. Duduak lu. Gaji, gaji dah. Gaji-gaji alah, siang sawah nan kakuak tu deh, ha. Den paling tarakhir ka bawah, di sawah masih, ah, pala pulang tu, ah, ka den gaji. Iyo, ndak gaji, ah, amak tu gaji kito den, ah. Iyo. Mak tu gaji, mah. Den sapu suara den, nah. Gi gaji den, nah. Oke lah. Lah, kau dah. Mintak gaji dah. Gaji. Gaji. Ah, duduak lalu, tarang kang. Duduak, duduak lalu. Gaji ang mintak kamari sanjo ari. Sawah den kariang ah, den mancari aia ka bawah, ang lah lari pulang. Ang ka den gaji. Den nyo ndak gaji ah, den ndak tahu gaji mah kito mah den. Gaji mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, pambukak kato, kato dibukak jo bismillah. Barilah maaf badan ambo manyampaikan kato nan sapatah. Ambo nan bukan cadiak pandai, ilmu di Tuhan tasimpannyo. Kok salah ambo, tolonglah bilai, tandoi kito basudaro. Ah, ko ari ka bulan baiak ko ah. Ka bulan puaso. Ah, kok ado dunsanak-dunsanak kami nan bakecek urang ah, tasingguang dek ka naiak, tagisi dek ka turun. Ah, kami nak minta maaf. Kini kami sadang bakumpua jo channel Ari Rahman. Kaleke. Kaleke lah. Asmoro Pamungkas. Yuk. Dan Guguak Kreator. Masih. Ah, kami ingin mengucapkan Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin.